geht awwer aa ganz annerscht. Mer vergisst jo schun ganz annere Sache. Stell der mol vor, du stehscht aus de Wohnstub, aus em Sessel uff, du laafscht in die Kich un dann stehscht an de Schublad un denkscht, ja, was wollt ich? Verstehscht? Gut, wann des kenner gsehe hot. Scheiße, wann eener hinne dra steht un sagt, na, vergesse. Meischtens is es so, dass eener sieht, un damit ner net denke, ihr seid allee mit dem Vergesse un Älterwerre, was jo en kontinuierlicher Prozess is. Ihr altert ja, während ihr uns zuhört. Awwer wahrscheinlich altert ner schneller, wann ner Kontoauszüg lesen, ne? Weil deswege seid ihr heit do un net am Auszugsdrucker, ne? Weil des is noch die schää Partie, richtig, genau, ne? Un deswege spiele mer eich e kleenes Stick, das heeßt, glücklich is, wer vergisst, was net wirklich wichtig is. Mein Gott, des Neulich, es war frieh am Morge, is mer was passiert. Ja, ich wollt dringend was besorge un es hot pressiert. Hosse, T-Shirt, Schuh un Schlissel un mei Portemonnaie. Schnell kämm ich mich noch e bissel un ich bin am Geh. Die Treppe nunner, Hausdeer uff un dann uff de Stroß. Denkst du, was für en Weg du nimmst? Doch, was wollst du bloß? Mensch, ewe hoscht es noch gewisst, awwer jetzt nimmi. Ja, du hoscht dringend fortgemisst, awwer bloß wohin? Oder es schellt dei Telefon un es is, mer kennt es schun, eener dra, der dich gut kennt un dich glei beim Name nennt. Un du denkst un iwwerlegscht, wer des is, mit dem du redscht. Ach, wie gut, dass kenner sieht, wie dei Stern jetzt Falte kriegt. Ah, der kennt doch sein Name sage, dann wärst du erlöst. Weil dein Kopp tut jetzt schun raache un du wärst nervös. Kummer macht mer länger schun, dass ich niemals pünktlich kumm. Meischtens kumm ich dann zu spät, wann's um ebbes Ernschtes geht. Ja, Namens-, Hochzeits-, Muttertag, des gibt Ärger, dass es raacht. Sin vergesse un verschwitzt, 1000 Zettel helfe nix. Ja, Schwiegermitter, Eikaufszettel, des macht mich nervös. Verlier ich un vergess ich widder, ich meen's doch gar net bees. Doch vielleicht is des net wichtig, was uns net entsinnt. Weil Gott sei Dank vergess ich nie, wo ich mein Stammtisch find. Doch vielleicht is des net wichtig, was uns net entsinnt. Weil Gott sei Dank vergess ich nie, wo ich mein Stammtisch find. Jawohl. Merci. Ich bin Pälzer. Gott sei Dank. Weil wär ich aus me annere Land un misst aus kleene Gläser trinke, ich glaab, es wird mer ganz schä stinke. Prost.